Un direkshon. Un di mehoransa ku ta bai traha, so ta tin un grup app ku a wòrdu traha ayera dor di Hulanda, pasobra nos mester ta sinsero di esei, pasobra mi mi ta gaña nada, pasobra no tin notido pa gaña nada. So Eva van Nuffelen a traha un app group di kual el a desea nos hopi éksito i forsa i lokual ku nos mester konta kuné. Anto e ora mi a probechá pa nos sigui kombersá den e app group aki, anto mi a manda un mensahe tantu pa Bonaire komo Aruba pa nos ban yega na uniformidat di duna notisia. So si nos paga tinu bon, ta tin basta notisia ta kore un ratu delantá dor di e paisnan ei ku dado momento tabata trese su komoshonnan den pueblo, pa mi bisa iritashon, e tabata trese su komoshonnan anto di kual e pueblo tabata bisa bon ata Aruba hasi tal òf ata Bonaire hasi tal, anto e tabata trese su parti fafelu kuné. Kada pais en bèrdat ta analisá su parti, pero ta masha importante tòg na momento ku notisia ta bai pafó nos ta ke tòg kasi simultaneamente pa asina ei nos ta evitá eseinan. Ke men esei ta e siguiente punto ku nos ta bai papia nos tres. Anto pa tin mehoransa pa futuro pa lokual ku ta e pasa. Anto e parti positivo dje ayera ta kon ku bai bin nos haña molèster di awaseru. Aki aya ta di sierto kamindanan ku koriente bai, pero tòg mi tin ku bisa antisipando e relato den su totalidat, pasobra esei no ta kla ainda, mi tin ku antisipando bisa ku no ta tin insidentenan ku ta bale pena menshoná. Anto esei ta.